Иштта цу къинойх лорадеш вай ламаз дой, хьал Дала вай мел аьттув. Ламаз эций. Цу тайпара вай ламаз ийцача, Дала вай мел даь къиношта гешт ду. ШоллагӀа, ламаз хьадеча хана цу ламазагахь парзи суннати ши хӀама оттадаьд Дала. Хьажал, парз хӀамаш 13 хӀама Ӏа хьадича ламаз цӀена дергва хьа. Тхьовра вай аьннача тайпара ламаз ийца а ийца, дегӀ, барзкъа тӀадувхаш дегӀ къайладаьккха, хьал маӀача сага барзкъа дий, укхаза юкъагара, укх метташка Ӏокхаччалца ламазагахь из хинна вале, гола къайладоаккхаш, цӀонга къайладоаккхаш. Парз кхоачашдаь ваьнна ва шоана из. Ламаз хул шоана из. ЦӀагӀа вале а, арахьа вале а. Но амма бакъда, Даьла Элчан суннат-м кхоачашдаь дац. «واتخذوا زينتكم عند كل مسجد», йоах Дала, хьай ламаз де мел оттача хана духар тӀадувхалахь. Духар яхаш долча хӀаман тӀа головной убор тӀехьа чуйоах. Керта тӀа хӀама тиллалахь, хьай ламаз де мел оттача хана духар тӀадувхалахь, йоах Дала. Элчано ши барзкъа дувхалуш шоаш ламаза оттача хана аьнна. Эггара чӀоагӀа волаш вола хьакиме, паччахье, шоаш долхача хана хургдолчул чӀоагӀа кийча лелаш. ПаргӀата барзкъа тийхе, хоза хьаж хӀама тийхе. Дала ворхӀ маьже сужуд де аьннад цунга, барзкъа корчаде ма отта аьннад цунга. Кхыметтел пхьешаш хьалкорчадаь, гӀогӀаш хьалкорчадаь хьо эттача, цу чу вода хьо, йоах дуккхача Ӏаламнаха. Цудухьа паргӀата барзкъа тӀадувхар суннат да. ТӀатаӀа барзкъа тӀадувхар суннат кхоачашдергвац хьо, хьарам хӀама Ӏа даь деце а. Хадда карахӀат да аьнна Ӏаламнаха нахьи даь деце а. Ну, пайхамаро аьнна, паргӀата ши барзкъа тӀадувха деза Ӏа ламаза. Керта хӀама тилла еза Ӏа, Элчан суннат да из. Къаьстта ламаз деча хана Элчан суннат да из, вешта ара лелача хана суннат ма дий из. Къаьстта ламаз деча хана суннат да из. Цудухьа массадолча хӀамашка из пайхамар дукха веза, саг цун суннат лорадеш хила веза. Но амма бакъда, е дегӀ бӀаргагуш, хийрача кхалнаха юкъе хьарам да шоана маӀача сага. Хьа ламазе маӀа сага Ӏоврат юкъагара мара дац яхар дий, из ламаз деча хана, дӀа маӀача наха юкъе вагӀача хана, хьа цӀен наха юкъе вагӀача хана мара дац из. Цудухьа хийра кхалнаха юкъе деррига дегӀ Ӏоврат да шоана маӀача сага. Цу тӀера Ӏа кӀалдаьле дӀалохе Ӏоховша. ХьатӀадилла деза шоана. КӀалхара маьждиг хьалдизаре, тӀаккха дувргда шо лакхе тӀа. Цудухьа тӀатаӀа е пхьарс бӀаргагуш дуккхача Ӏаламнаха футболка йийха лелар хьарам да кхалсага санна. Дуккхача Ӏаламнаха жоп да из. ХӀана? «قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم». Дала маӀача наха шоай бӀаргаш лораде, шоай дегӀамаш лораде. Бехке моттиг лорае. Парз долча наькъа тӀа йиций, де, парз долча наькъа тӀа дегӀ лораде дезаш ва хийрача кхалсага. Хьога хийрача кхалсага хьай дегӀ дӀахьокха йоах Дала, е пхьарс гучабаккха йиш я иштта, носки гучаяккха йиш я иштта, къамарг корта кхийба гучабаккха безаш ва хьо, йиш йолаш ва хьо. Но вац дегӀ гучадаккха йиш йолаш кхалсаг. Из шоана белгалде дезаш дола хаттар да шоана, из ховш хилалаш. Цудухьа из духар тӀа а дийха, хоза хьаж йоагӀа хӀама техар суннат да хьона. Хьа багах кӀом хьаж йоагӀий, дӀа церг талха хьаж йоагӀий, церга жил а йилла, сивак хьакха, иштта оттар суннат да хьона. Цул тӀехьагӀа нигат ду Ӏа, аз нийят дир парз делкъа ламаз де, масала. Тхьовра аьннача тайпара дагахь ду Ӏа, аз багах хьаоал Ӏа аз нигат. Парз боарам из ба шоана, аз нийят дир парз делкъа ламаз де, аз нийят дир парз Ӏуйра ламаз де. ЖамаӀатаца дале, аз нийят дир парз Ӏуйра ламаз жамаӀатаца де. А суннат бола боарам, аз нийят дир диъ ракаӀат парз делкъа ламаз жамаӀатаца де, ханнахьа дала. Иштта дегаш хьабелгалбаьккха багах хьаалар. Из суннат бола боарам ба. ТӀаккха «Аллаху акбар» алар парз да. Ну, «Аллаху акбар» аьлча хана чӀоагӀа алар суннат да, имам вале, хье цхьаь вале. Цхьаь волча хана кхаь ламаза, Ӏуйра ламаза, маьркӀажа ламаза, пхьера ламаза. Цхьаь вола хай, цу кхаь ламаза бисмил имамо санна чӀоагӀа дешар суннат да. МаӀача сага. Кулгаш хьалаайдар суннат да. Ну, амма бакъда, кулгаш хьалаайда «Аллаху акбар» аргда вай? Или «Аллаху акбар» аьлча кулгаш хьалаайдергда вай? Или «Аллаху акбар» ала волалуш хана хьалаайдергда вай аьнна, кхо жоп эттад Ӏаламнаха. Цудухьа кертера жоп имам Нававийчо хержа: «Аллаху акбар» ала волалуш хана кулгаш хьалаайде волалу хьо, «акбар» оалаш Ӏочакхвала хьо. «Аллаху акбар», иштта оал. Цхьаь волча хана кхыча. Цул тӀехьагӀа хьалаайдеш хана иштта шин лерга хьаттар дезагӀа да, Абу Хьанифато йоах, иштта белашта духьал айдар дезагӀа да, имам Ахьмадо йоах, иштта шин белажа духьал хьалацар дезагӀа да, имам ШафиӀийчо йоах. ХӀана? Е ши хьадис доагӀа, пайхамаро иштта айдора аьнна къамаьл доагӀа, иштта айдора аьнна къамаьл доагӀа. Ну, иштта хьалаьцача шаккхе къамаьл чудоагӀа, цаӀ да из, ШафиӀийчо йоах. Укх кхаьннех цхьа кулг Ӏа хьалаайдой, суннат кхоачашдаьд. Хьажал, сога аьннад дуккхача дийшача наха, аьннад сога, да, боккхагӀа болча дийшача наха аьннад. Далла уж хье дӀаэттача, ши мазхӀаб, кхо мазхӀаб, диъ мазхӀаб дувц цхьа наха, кегалац нах. Цхьа мазхӀаб дувцаш дӀаваха декхар вар со шоана. Еш хаттар шоана юкъе этта а этта, шо леладеш фу яхилга да из оаш хетташ децаре. Мехка из хетта а хетташ юкъе даьннадаьдий, из хӀара хаттар шоана дача декхар ваьв со Дала. ДезагӀа дар малагӀа да хьаоалаш, мегаш дар малагӀа да хьаоалаш. Хьал цу духьа дувц шоана аз. Вай кхозза дийца дале а, диъ дийца дале а, кӀорда а ма делаш, из ха дезаш да шоана. Оаш Ӏомадаь дале а, да тӀехьарча мугӀара бахачар Ӏомадаь дац. Цу духьа бетта цкъа ламаз керда даха йоах Ӏаламнаха, иштта а маьждига чу. Цу духьа из цхьа кӀорда ца деш дийца дийна ца оалаш, цунга ладувгӀалаш. Цу духьа иштта, ну, амма бакъда, кулгаш хьалаайдаь «Аллаху акбар» Ӏоаьлча, суннат кхоачашдаьд Ӏа. «Аллаху акбар» аьнна кулгаш хьалаайдаь Ӏодохке кхоачашдаьд Ӏа. Ну, дезагӀа дар, из оалаш хана «Аллаху акбар» ала дезагӀа да. Ну, цу кхаьннех цаӀ хьадеш суннат кхоачашдаьд Ӏа. Кулгаш иштта хьалоаце а суннат кхоачашдаьд Ӏа, иштта хьалоаце а суннат кхоачашдаьд Ӏа, иштта хьалоаце а суннат кхоачашдаьд Ӏа, ну, иштта дезагӀа да. Ӏодохкача хана укхаза Ӏодахка латтар пайхамар иштта хьа а лаьца, кулг Ӏодахийта иштта хьа а лаьца. Шаккхе пайхамаро даьд. Ер дезагӀа дола суннат да йоах имам ШафиӀийчо, иштта е иштта. Иштта латтар пайхамар аьнна къамаьл хьадоагӀа. ДезагӀа дола суннат да Ахьмада йоах. Иштта латтар пайхамар аьнна къамаьл хьадоагӀа. ДезагӀа дола суннат да имам Малика йоах. Е кхоккхе суннат да шоана. Ламазгахь иштта латтар суннат деш латт шоана. Иштта латтар суннат деш латт шоана. Иштта латтар суннат деш латт шоана. Ну, амма бакъда ер дезагӀа да. Ну, вож хӀама даьчоа иштта хӀама да Ӏа алац вай, иштта даьчоа иштта хӀама да Ӏа алац. Иштта хьийхаб вайна, вай мазхӀаб дац из дика. Цул тӀехьагӀа ламаз дӀа ма дихкинге, «Аллаху акбар» аьнна ма ваьллингехьа, дуӀаул-ифтитахь суннат да: «وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما وما أنا من المشركين. إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين», яхаш дола дуӀа. ИбрахӀим пайхамаро даь дуӀа, иштта дуӀа да из, из цига дешар суннат да. ТӀаккха «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» алар суннат да. Ну, Суратуль-Фатихьат дешар парз да, имама а парз да, тӀехьа латтача маъмума а парз да, шортига ламаз дечоа а да, цхьаь дечоа а да, жамаӀатаца дечоа а да. ХӀана? «لا صلاة لمن لم يقرأ بأم القرآن. لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب». Ламаз хьахилац шоана Суратуль-Фатихьат Ӏа ца дийшачун ший багах, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. Амин алар суннат да. Имамо амин оалача хана, ше амин оалача хана, Фатихьат «ولا الضالين» аьнна ваьнначул тӀехьагӀа са а даьккха, хьал са даккхал боараме сабар даь, тӀаккха амин оал. Цудухьа пайхамаро йоах, имамо амин оалача хана цунца амин алалаш. Малейкаш цунца амин оалаш. Малейкий аминаца амин нийсденначун цо мел даь къинош Дала гешт ду шоана. Имамо оалача хана яхар фу яхар да аьлча, йоах Ӏаламнаха, из имама ала суннат долча хана чу. Цудухьа хьал имамо «ولا الضالين» аьларий, сразу амин ма ала. Са а даьккхе, амин оал Ӏа. Цунца нийслой, ца нийслой. ТӀаккха ду хьона из Дала гешт. ХӀана? Суннат дола моттиг я из. Цул тӀехьагӀа цу Къуръанах цхьа дакъа дешар, цхьа аят дийша, дизза сурат дешар дезагӀа да. Из суннат да. Цул тӀехьагӀа «Аллаху акбар» аьнна Ӏоверзар парз да, но Ӏоверзача хана «Аллаху акбар» алар суннат да. Ӏоверзача хана ши кулг хьалъайдар, тхьовра ламаз дӀадехкача хана ши кулг хьалъайдар санна, ши кулг хьалъайдар Даьла Элчан суннат да. Ши кулг хьал ца айдеш Ӏоверзар Даьла Элчан суннат да. ХӀана? 17 асхьабо рукуӀе Ӏоводача хана, тхьовра ламаз дӀадехкача хана санна ши кулг хьалъайдеш вар Даьла Элча. Ялх-ворхӀ асхьабо айдеш вацар из. Ӏабдуллахь бин Ӏумар яхаш, Ӏумар ибн ХаттӀаба воӀ. Виъ Ӏабдуллахь яхаш, ал-Ӏабадалатул-арбаӀа яхаш, виъ молла хиннав асхьабашта юкъе. Пайхамаро ше кхебаь, цул тӀехьагӀа боккхагӀа болча пайхамара асхьабаша кхебаь, виъ халифата тӀехьа лаьтта. Ӏаббаса воӀ Ӏабдуллахьи, МасӀуда воӀ Ӏабдуллахьи, Ӏумара воӀ Ӏабдуллахьи, Зубайра воӀ Ӏабдуллахьи. Цхьаболчар Ӏамр ибн Ӏаса воӀ Ӏабдуллахь ва из аьнна. Боккхий асхьабаш ба уж, боккхий моллаш ба уж. ЗӀамига кӀаьнкаш болаш хинна боккхий Ӏаламнах хинна нах ба уж. Цу виъне ламаз дӀадехкача хана мара кулгаш хьалъайдеш хиннадац. Цу Ӏабдуллахь бин Ӏумара йоах, Даьла Элчан тӀехьа ламаз дир аз, Абу Бакра, Ӏумара, Ӏусмана тӀехьа ламаз дир аз, Ӏаьла тӀехьа ламаз дир аз. Ламаз дӀадехкача хана кагийча айдора цо, кхы айдацар цар. Амма бакъда айдора цар цӀагӀа аьнна шоллагӀчо дийцад, хӀана, ийдеш цар ламаз даьнна, ца ийдеш цар ламаз даьнна. Но амма бакъда кертера дар со фу оал, е Элчан асхьабаш цхьадараш ийдеш хиннаб, вожаш ца ийдеш хиннаб. ДӀахо инкал еш доацаш, пайхамарагара хьаийца ши никъ ба шоана из. Цудухьа кулгаш хьалъийдар, кулгаш хьалтувсар алац шоана цо. Харца тӀажам яхаш. Мичара дайта хьона кулгаш хьалтувсар яха вопрос дац. Е кулгаш хьал ца айдар харцахьа никъ ба, со суннат тӀа воал, аз кулгаш хьал ца айдар суннат хилац яхар хьо а, хьай личный интересе воал хьо. Цхьатарра деза а долаш латта ши суннат да из, дега чу хьайна къоабалдар хьахаржа, Ӏамал еш дӀавода хьо цхьан суннат тӀа. ДӀа тӀаьн кӀал жӀаргаш доахкаш хиннад, цу хана ийдайташ хиннад уж, яхаш, цхьа мунафикъ наьха къамаьл дий из. Из къамаьл оапаш ба шоана. Хьал, уж къамаьлаш хьа ма ийдалаш. Кхераме доландаь яхар шоана аз. Бехк баккха шуга аьлар, кхераме да из чӀоагӀа. Имам ШафиӀийчунга дӀахетта, кулгаш санна ийду Ӏа. Цо йоах: إعظاما للرب, АллахӀ воккха веш. Дега чу Даьла воккха а ваь, цаӀ а ваь, АллахӀу акбар багах дӀа аьнна шин кулгаца. Кхы: رجاء للثواب, маьл баларга са а тувсаш, واتباعا لسنة النبي, пайхамара сунната тӀехьа водаш. Из кхо хӀама да-кх. Пайхамаро даьнна цун суннат лораде, Даьла воккха ве, Дала сайна маьл лургболаш. Цар яхача дегӀача ламаз дехкача хана санна ийдора Ӏа уж. Дакъа ламаза диъазза санна айдора вай уж. Ӏид ламаза ворхӀазза санна айдора вай уж. Хьал, цу тӀа дац аьнна шоана кхетаде яхац. Цудухьа صلوا كما رأيتموني أصلي, аз даьча тайпара де ламаз аьннад цо. Цудухьа кулгаш хьалайдар хаьдда суннат да шоана, цига ца айдар хаьдда суннат да шоана, Даьла возаллар цаӀ вокхал деза ма дац уж. ЦаӀ вокхал деза ма дац уж. Иштта да, иӀтидале хьалвоагӀаш хана, цига кулгаш хьалайдеш ламаз дац, ца айдеш ламаз дац. Но амма бакъда диъ мазхӀабо, шин мазхӀабо ца айдар суннат да йоах, хьал, шин мазхӀабо айдар суннат да йоах. Но цхьаккха мазхӀабо йоахац сужуде Ӏоводаш хана айдар суннат да. Сужуде юха Ӏоховшаш хана айдар суннат да. Юха Ӏоводаш хана айдар суннат да. Юха хьалвоагӀаш хана айдар суннат да аьнна дац, пайхамаро дора аьнна хьадис хьадоагӀаш. Цу Ӏабдуллахь бин Ӏумара хьадиса ворхӀ тайпара дийцад цо. Ламаз дехкача хана айдора, кхы айдацар йоах. Ший хьаийца Ӏамал цунца ю цо. Ламаз дехкача хана, иӀтидале хьалвоагӀаш хана айдора цо аьнна цхьаькха дийцад цо. КхоалагӀа ламаз дехкача хана рукуӀе Ӏоводаш аьнна цхьаькха дийцад цо. ДиълагӀа ламаз дехкача рукуӀе Ӏоводаш, юха хьалвоагӀаш аьнна дийцад цо. ПхелагӀа ламаз дӀадехкача рукуӀе Ӏоводаш, юха хьалвоагӀаш, сужуде Ӏоводаш аьнна дийцад цо. ЯлхлагӀа сужудера хьалвоагӀаш дийцад цо. ВорхӀлагӀа дӀа-хьа из мел водача хана ийдора цо аьнна дийцад цо. Иштта ийдеш ламаз пайхамаро даьд, ворхӀ хьадис сахьихь да. Но амма бакъда, ше из ийдеш хиннавац. Цудухьа 60 суннат дац аьнна ала воал со, даггара вай гӀатте даьккха да. Аз шоана дукха белгалдаь дале а, хьал из никъ ба шоана цо. Цудухьа ламаз дӀадехкача хана кулгаш хьалайдаь сужуде водар, рукуӀе водар суннат деш воал, кулгаш ца айдеш рукуӀе водар суннат деш воал, юха хьалнислар суннат деш воал. Хийла сона хезад, вайцигара цхьаболча Ӏаламнаха аьннад йоах яхаш. Мишта оал из? Шоаш дагадехар да ма оалий оаш. Ши суннат мишта хул цхьан метташка одновременно? اجتماع النقيضين في محل واحد ма дий из. Нийсса вӀаший духьал отташ дола ши хӀама одновременно цхьан хӀаман яхар ма дий из, оал цо. Нийса йоахац из цу Ӏалама сона. ХӀана йоахац? Цу тайпара уж духьал отташ дола хӀамаш къамаьлагахьа мара нийслуш дац. Ер аьлар пайхамаро, иштта цхьанне йоах, иштта аьлар цхьанне йоах. Шиннех цаӀ мара ала йиш йолаш дац. Ну, иштта дир цо, иштта дир цо яхар вӀашка отташ дац. ХӀана, ер цкъа даьд, ер шозлагӀа даьд. ТӀаккха-м иштта кулгаш хьалацар суннат да, иштта хьалацар суннат да аьнна барт ма тайнабарий вай, ер морг ма дий хьа из. Да. Хьал, из цу Ӏалама сага юха тӀахьажа везаш йоах, иштта тӀаккха жоп да из цу ший хаттара. КӀезига харцахьа кхийтта хаттар да из цун. Нагахь цо из аьнна дале. ШоллагӀа, «سمع الله لمن حمده» алар парз дац, суннат да. Цул тӀехьа «ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ملء السماوات ملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد أهل الثناء والمجد أحق ما يقوله العبد كلنا لك العبيد يا رب» яхаш дола дуӀа дар суннат да, иӀтидале хьанийсвелча. Пайхамара дора. Но рукуӀе Ӏовирзача хана кулгаш иштта хьатӀатахкар суннат да, букъ нийса хилийтар суннат да, цу метташка «سبحان ربي العظيم وبحمده» 11-за алар суннат да, хье имам вале, хье цхьаь ламаз деш вале, е цхьан гуллуш наьха имам хьо вале. Хьал سبحان ربي العظيم аьнна ца эш, سبحان ربي العظيم وبحمده. Цкъа оале, шозза оале, кхозза оале. ТӀаккха اللهم لك ركعت وبك آمنت ولك أسلمت، خشع لك سمعي وبصري ومخي وعظمي وعصبي وما استقلت به قدمي яха дуӀа дар суннат да шоана. Ӏомаде мегаргда шоана цхьа секунд. Цул тӀехьагӀа сужуде водача хана ши ког хьалха оттабаь сужуде ваха йиш я шоана, ши кулг Ӏооттадаь, тӀаккха ши го оттабе йиш я шоана, ворхӀ маьжен сужуд дар парз да шоана. Цхьаболча Ӏаламнаха хьажжий къаьста дича йисте ваьннав аьннад, но ворхӀ маьжен сужуд де аьннад, цунга Дала хьадис сахьихь да, имам ШафиӀийчо соцадаьд. Цу метташка тхьовра вай аьннача тайпара: سبحان ربي الأعلى 11-за. اللهم لك سجدت وبك آمنت ولك أسلمت، سجد وجهي للذي خلقه وصوره وشق سمعه وبصره، تبارك الله أحسن الخالقين алар суннат да шоана. Ӏомаде мегаргда шоана. ТӀаккха дӀае юхе хьа мел воагӀача хана الله أكبر яхар суннат да. Шин сужуда юкъе Ӏоховшача хана الله أكبر аьнна Ӏо а хайна, цу метташка رب اغفر لي وارحمني واجبرني وعافني وارزقني واهدني ولوالدي яха дуӀа дар суннат да. Цхьа ракаӀат ер да шоана, парз, суннат чудоагӀаш. ШоллагӀа, кхоалагӀа, диълагӀа иштта хьадоагӀа. Цул тӀехьагӀа аттахьият деша Ӏоховшача хана, дӀа шин сужуде юкъе Ӏоховшача хана, кхаь тайпара пайхамар Ӏохайна вагӀа хилар хаьдда Муслима хьадис да шоана. Иштта ши ког вӀашагӀкхиа, вӀашагӀоттабаь, шин кӀоажа тӀа пайхамар Ӏохайна вагӀав яхар Муслима хьадис да шоана. Е цхьа ког ура оттабаь, кӀоажа тӀа Ӏохайна вагӀав яхар Муслима хьадис да шоана. Е ког ура оттабаь, аьтта ког хьачубайта, аьрда ког хаьна тӀа Ӏохайна вагӀав яхар Элчан, Муслима хьадис да шоана. Хьал, из кхоъ Элчан суннат да, цаӀ вокхал дезагӀа дац шоана. Ну, тхьовра вийца из виъ Ӏабдуллахь вий, عبادلة الأربعة, шин кӀоажа тӀа баьгӀаб даим. Шин кӀоажа тӀа баьгӀаб даим. Цудухьа хьо раьза волча хьа суннат хьахаржа леладе, ког ура оттабаь, кӀоажа тӀа Ӏохайна вагӀар суннат да, ког ура оттабаь, хаьна тӀа вагӀар суннат да, шин кӀоажа тӀа вагӀар суннат да. Цу кхаьннех лаам хӀара сага йиш я. Цул тӀехьагӀа ташаххуд дешар парз да, из дешача хана Ӏохайна вагӀар парз да. Ташаххуд да, аттахьият оал вай цох. التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Дизза ташаххуд да из, Ибн Ӏаббаса дийца. Именно из хьан хержад аьлча, аьннад имам ШафиӀийчо, вай мазхӀаба дас, из Ибн Ӏаббаса дийца долаш дола аттахьият цӀенача наькъаца хьакхаьчадар сога, дешаш дукхагӀа доахк цу юкъе. Ну, моллагӀа кхыдар деша мегаргда хьона, хьахеза дале. Ӏабдуллахь бин МасӀуда дийцар да, Ӏумар ибн ХаттӀаба дийцар да, кхоккхе цхьа кӀезига дешаш башха мара яц цар. Царех цаӀ хьаӀомадаь дийшача кхоачаргда цо. ТӀаккха салот даккхар парз да, اللهم صل على محمد алар парз да. Ну, амма бакъда салатул ибрахӀимият даккхар суннат да: اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد яха салот даккхар суннат да цигача. Ӏомаде деза из хӀара саго. ХӀана аьлча асхьабаш дӀа аят дессача хана: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما, йоах Дала. Даьлеи Даьла малейкашеи хадаш дола салот дехкаш да шоана пайхамара. Хадаш боаца къахетам лоаттабеш Даьла ва шоана, сацалуш дуӀа деш латташ малейкаш да шоана. Цу пайхамара салоти салам дехалаш оаш, аьнна, амар Дала даьча хана асхьабаш тӀабаьхкаб: يا رسول الله, салам мишта дила деза-м ховр тхона. Аттахьиятага оалий: السلام عليك أيها النبي, из хьахьийхад Ӏа тхона. Салот мишта деха деза оаха? ХӀанз аз яха салот хьийхад цу метташка пайхамаро: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد, аьнна, цу саййидина аьнна дац. Ну, саййидина цу метташка Ӏочуоттар суннат да йоах масса болча Ӏаламнаха, ахӀлу сунна болчар. Цул тӀехьагӀа, цу йисте ваьнначул тӀехьагӀа дуӀа дар суннат да. Кхо дуӀа белгалдаьккхад цу метташка пайхамаро, кхоккхе дар суннат да. Цу кхаьннена юкъера цаӀ дар суннат кхоачаргда. اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أسرفت وما أنت أعلم به مني، أنت المتقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Цхьа дуӀа да. ШоллагӀдар: اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر والنار، وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال، وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات، اللهم إني أعوذ بك من المأثم والمغرم, яха дуӀа да. Ер дуӀа-м дуккхача Ӏаламнаха парз да аьнна. Цу кхаьннех цаӀ мара ца деш хуле, ер дуӀа де деза. Ер дуӀа де деза. Цхьаькха: اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا كبيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. Хьал, уж кхо дуӀа Ӏомаде мегаргда шоана, дукха еза шоана, суннат да шоана, Ӏомадар дахар деза да шоана. Цул тӀехьагӀа «Ассаламу Ӏалайкум» алар парз да. «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ» Ӏотехха, из «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ» шозза алар суннат да. ХьалхагӀа оалаш хинна аьтта оагӀорахьа корта хьаберзабу Ӏа, тӀехьашка вагӀача сага басилг бӀаргагургйолаш. ШоллагӀа оалаш хинна аьрда оагӀорахьа хьаберзабу Ӏа, тӀехьашка вагӀача сага басилг бӀаргагургйолаш. Хьал, иштта ламаз дора шоана Даьла Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم. ХӀанз аз шоана дӀахьийхар, Даьла Элчано ийца ламаз да шоана парз-суннат дакъа къоабалдеш, Даьла Элчано хьадаь ламаз да шоана парз-суннат кхоачашдеш. Цу тайпара ламаз даь волча сага зӀамига, доккха цо мел даьккхараш Дала гешт дергда цунна, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Къуръан чу Дала а ламаз делаш йоах. Ламазо воча хӀамах шо юхадоаккх шо. «إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر». Хьал, укх тайпара оаш ламаз деш хуле, тоба дергда Ӏа, йоах хьога Дала. Тхьовра аьларий вай? Ӏа ламаз ийцача а, Ӏа ламаз дича а, Ӏа рузба дича а, да цу дӀа воча хӀамах хьо юха ца воале, гешт дац цунна. Е ламаз Ӏа иштта хьаду, йоах Дала, дера гаьна вале, шерага кхачалехь тоба дергда Ӏа. Наха къинтӀера даь варгва хьо, Даьла везо гӀийбат даь дутаргда Ӏа, доккхий къинош даь дутаргда Ӏа. Хьогараш хьалелхе, сайранга даь гӀоргвац хьо тоба ца деш. Бусалба сагацара ийгӀа сайранга даь вахаргвац хьо. БӀарг даь белхаргба хьо, Даьла хьоахаварчарна даь хургба хьо, йоах хьога Дала. Иштта Ӏа ламаз дой, де иштта ламаз, йоах Дала. Хьал, цудухьа иштта ламаз де деза.